أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ذوي العلوم والتقى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A, ai, nya, nya, ai, e, aneuk miet, aneuk miet, ai, aneuk miet bèk karu-karu. Meunyo karu hana jadi. Bèk peugah-peugah haba, beuseungab. Nyoe ka salah, ha? Na salah teumpat. Seubeutôi jih ureueng sie ukeue aneuk miet likot. Meunyo aneuk miet ukeue nyoe hana tateu'oh peusalah jih. Teuma nyang gèt lam kawan aneuk miet beuna ureueng rayeuk. Nyang kawan aneuk miet beuna ureueng syiek nyang tem duek lam kawan aneuk miet. Meunyo teukeudi hana, ilôn pih han ilôn pike meunyo karu-karu that. Aléh pih nyoe siteungoh hana aman badan. Adik-adik lôn, aneuk-aneuk kamoe mandum bèk meusah-sah, ya. Meunyo ramé-ramé tameusah-sah, keuneuk lheueh buet rayeuk cit su nyan. Hai, hai. Nya ureueng syiek ka karu siagoe ka lagèe aneuk miet. Seungab aneuk miet ka geupeukaru lé ureueng syiek. Bèk gabu-gabu, lam meuseujid taduek tanyoe nyoe. Kupeugah haba ju ilèe. Peugah haba ilèe mandum, watèe ka seungab ureueng droe kupeugah haba lôn. Kiban, ka abéh? Ha, ka abéh ureueng peugah haba? Meunyo ka abéh ureueng peugah haba, ci seungab. Ngon lôn peugah haba lôn. Meunyo teukeudi na ureueng peugah haba, lôn iem lom. Meunyo teungoh lôn peugah haba, na ureueng peugah haba, nyan lôn iem ju. Karena mengganggu. Su ureueng droeneuh itamong keunoe. Han tram, beungèh gob. Malèe tanyoe ngon ureueng nonton. Sabab kon geutanyoe mantong nyang deungoe malam nyoe. Jadi, bèk até deungoe lé awak daerah laén lagèe-lagèe jih hana soe peuaman suasana. Hana gèt jimupat gob ngon gara-gara buet geutanyoe, walaupun buet keubajikan. Meukeue tapeugeusé awak nyoe dalam, karu. Jadi kan lagi paman kan. Ataupun jeuet hana minah tapi bèk karu. Meunyo hana awak droe ka tapinah u dalam, takunci lam seumeujid, até ka lheueh acara tapeuleueh ndreuk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala ta'ala, "Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Wa qala ta'ala, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa inna shalata lakabiratun illa 'alal khashi'in." Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu bi ayatina, ulaika humul khasirun." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faqad aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tarakatis salati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarkus salat." Wa qala ta'ala, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairihi hakaza fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tarkul ta'allum min kabair." Wa qala Ali ibn Thalib, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Wa qala al-hukama, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana dengan berkat rahmat dan karunia Allah, dengan berkat maunah dan maghfirah Allah, geutanyoe bak malam nyoe bisa berhadir u teumpat nyang sangat mulia nyoe, yaitu dalam kemasjidan dan dalam komplek kemasjidan, dalam rumoh Baitullah, dalam rumoh Allah. Semoga kehadiran geutanyoe bak malam nyoe mendapatkan ridha Allah. Meusapat geutanyoe nibak malam nyoe menjadi nilai nyang terbaik watée geutanyoe singoh tawoe bak Allah. Di antara kebajikan-kebajikan nyang tanyoe lakukan, Nah, jalan. Ah, panitia, barang kata, baik, ya, nah, aku drop. Ya, kan? Meulom pun, ya, nah. Nyang kalau ibu lebih. Ilmu jeuet raya that iku. Meunyoe simak ilée hana blom-blom, hana trang. Sini setel lagi bacut-bacut kah? Kibayang kah? Tameudoa bak Allah. Meusapat geutanyoe malam nyoe buruk dalam meusapat deungon mengumpulkan rahmat. Allahumma ja'alna, Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Tameudoa bak Allah, meusapat geutanyoe malam nyoe beumeusapat deungon rahmat. Artinya, beuneuridha lé Allah Taala tanyoe deungon keubajikan, beuneuampuni lé Allah Taala semua kesalahan dan dosa-dosa yang pernah tanyoe lakukan, dan beuneubri kemudahan oleh Allah kepada geutanyoe banmandum untuk hari-hari ke depan, kalau seandainya geutanyoe mantong na keuseumpatan tinggai dalam dunia nyoe. Beuneujaga geutanyoe lé Allah Taala daripada pengaruh kejahatan syaitan, daripada pengaruh kejahatan nafsu dan tipu daya daripada permainan dunia. Dikarenakan meunyoe kon deungon perlindungan Allah, meunyoe lé geutanyoe han tatem meutungkat deungon hadarat Allah, otomatis kehancuran demi kehancuran, malapetaka musibah lagée nyang ka takalon nibak uroe nyoe, kon meutamah kureueng dan bék tapike abéh, nyang na teungku akan neutamah-tamah lé Allah. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe sadar deungon keujadian-keujadian nyang meunimpa dunia lawét nyoe, geutanyoe taakui ini adalah musibah, maka ingat syedara meutuwah, para ulama-ulama jameun, para sahabat-sahabat awai, ka lheueh neupeuingat geutanyoe, cuman geutanyoe han tatem ingat. Keu ukeue nyoe syedara meutuwah beutingat. Leubeh-leubeh ureuëng droen nyang tinggai inoe di peusisir bak binéh laôt nyoe, di Pusong nyoe, nyang lôn teupeue, nyang lôn deungoe, bahkan teumasok lôn na neutelepon lé panitia, pajan na watée dan keuseumpatan untuk lôn isikan peungajian bulanan. Maka, di ateueh peumintaan nyan bak malam nyoe lôn kon lôn meualasan, teutapi watée dan keuseumpatan gohlom mengizinkan bagi ulôn tuan untuk tajak meuduek-duek óh watée malam peungajian rutin nyang na adakan lé ureuëng droeneuh dalam beberapa tahun terakhir nyoe. Alhamdulillah. Maka lagée nyoe cara geuh. Tameudoa bak Allah Taala lheueh acara malam nyoe. Lheueh neupeusapat geutanyoe malam nyoe lé Allah. Dalam ridha Allah Taala, meunyoe kon ngon ridha Allah, han meusapat geutanyoe keunoe. Meunyoe kon ngon gaséh sayang Allah, han trok geutanyoe bak teumpat nyoe. Pakon? Karena kebajikan itu ada pada tempat yang dianggap baik oleh Allah. Orang-orang baik akan Allah Taala pilihkan tempat yang terbaik, dan ureuëng-ureuëng gét akan neupeureumpok lé Allah Taala deungon ureuëng nyang gét-gét. Seumoga jak geutanyoe malam nyoe bagi nyang barokon gohlom tajak, moga saja malam nyoe menjadi awal pembuka bagi geutanyoe. Nyang barokon meuseu hana trok geutanyoe bak peungajian bulanan ataupun peungajian rutin Jumatan, taniet deungon ikhlas, tamohon bak Allah, "Ya Allah, neupuroh lôn sidroe, ya Allah. Neupuroh keuluwarga lôn, ya Allah. Neupuroh aneuëk keuturonan lôn, ya Allah, dalam keulompok manusia yang mengenal apa yang Engkau perintahkan. Allahumma zidna ilman nafi'an. Allahumma nawwir qulubana hatta akuna a'rifuka, ya Allah." Ya Allah, neubri iéleumé keu lôn. Neupeucahaya até lôn, ya Allah. Neubri cahaya di dalam keuhidupan lôn, sehingga lôn, ya Allah, lôn turi siapa dan apa yang telah Engkau katakan pada kami. Nyoe Teungku, Meunyoe hana tameutem-tem, meungingat, meunimbang keuadaan nyang na bak uroe nyoe, lagée haba ureuëng jameun uroe nyoe ka trok taamalkan, soe nyang na ingat, insya Allah seulamat. Meunyoe han tatem ingat dan han tatem deungoe haba peuingat, insya Allah laknat Allah, musibah, malapetaka meunyoe bahasa uroe nyoe, cobaan nyang han ék tatheun, bahkan, na'uzubillah, kadang-kadang jeuet keu reuloh pikeran dan nyang disayangkan, nyang ditakutkan, terkadang-kadang reuloh iman dan reuloh agama pasti akan terjadi ke depan-ke depan nyoe. Nyoe uroe nyoe ka le keujadian. Bahkan dalam thon-thon nyoe, dalam buleuen-buleuen toe-toe nyoe, na padum-padum droe syedara-syedara geutanyoe. Tameudoa bak Allah Taala beuneubri hidayah keumbali lé Allah. Beuneutulông ureuëng nyan lé Allah Taala dan beutatem meuseuleuah, taklik tarok ié mata, sira tameudoa beuseulamat droe dan keuluwarga. Juga Allah beuneupeuseulamat umat Nabi Muhammad dalam akidah nyang beutôi, dalam iktikeuet nyang beutôi, nyang gohlom neubri keusadaran, beuneubri keusadaran lé Allah, nyang dalam masalah beuneupeuglah lé Allah, nyang dalam cobaan beuneuberikan keuleupasan lé Allah, nyang dalam keukurangan beuneubri keumudahan, nyang dalam keusakitan beuneubri keuseumbuhan. Hanya itu yang dapat kita mohonkan sama Allah. Meunyoe hana, sidroe-droe syedara meutuwah, media nyang na bak jaroe geutanyoe uroe nyoe cukup mudah tareumpok informasi. Teuma geutanyoe ureuëng nyang kalon beurita bak media, bék teurjeubak deungon beurita nyang hana beutanggong jawab. Nyang taneuk peugah mak, ramé ureuëng ngon susah-susah lawét nyoe geutuka agama. Ramé ureuëng ngon gara-gara deuk-deuk troe lawét nyoe disebabkan musibah nyang seudang teujadi lawét nyoe. Na keuluwarga nyang ridha menukarkan akidah keluarganya demi satu sak beras 5 kilo ataupun 10 kilo. Alangkah cukup sepelenya masalah agama nyang na bak uroe nyoe. Peue sabab? Karena geutanyoe ka taplueng dari langkah nyang han geubi plueng lé Allah. Geuyue dong beukong, geuyue kab igoe, geuyue glom gaki dalam tanoh, geuyue pét mata, geuyue kab igoe. Apapun ceritanya, fawwid, fawwid amrika ilallah. Li'annallah ya'lamu ma fika. Pucok droe bak Allah. Allah Taala nyang leubeh tuoh deungon keuadaan geutanyoe lawét nyoe, deungon keuadaan hamba nyang tinggai dalam dunia nyoe. Dan meunan cit lé geutanyoe, beutathée droe teungku. Pakon teujadi lagée-lagée nyoe macam? Karena geutanyoe meunyimpang deungon atoran Allah. Allah neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Beurangkasoe mantong geupeusaban mandum lé Allah. Beurangkasoe mantong nyang plueng daripada peurintah Allah. Beurangkasoe mantong nyang peulikot huköm Allah. Beurangkasoe mantong nyang tiek-tiek boh agama Allah. Beurangkasoe mantong nyang han tem peuduli deungon atoran Allah. Pat han tapeuduli, inoe dalam dunia, maka balasan Allah Taala juga dalam dunia. Meunyoe tanyoe ka siap takeubah agama Allah, meunyoe tanyoe ka siap tanonton aneuëk keuturonan geutanyoe direuleuh agama Allah, peue makna direuleuh? Han item seumayang. Peue makna direuleuh? Han item jak beuet. Peue makna direuleuh? Han item tôb aurat. Nyan ka direuleuh agama. Bék tapike lé geutanyoe, watée geupeugah ureuëng reuleuh agama, nyan beumeucéh keudeh, ijak tot meuseujid, ijak lheueh dayah. Kon meunan syedara meutuwah. Karena Nabi neupeugah, "Tarkul ta'allum kabirah." Orang yang sudah rusak agamanya, maka orang itu akan sangat mudah untuk berbuat dosa. Ureuëng nyang hana gét agama, artinya hana gét muphom. Ureuëng nyang hana gét iman, artinya han geutem peutimang nyang ka geujok lé Allah, Mangat that teungku ureuëng nyan untuk geupeubuet desya nyang geularang lé Allah. Masalah mupat, masalah fitnah, masalah teukabu, hana boh yuem gob, deungki, iri, deundam, hana urusan deungon teutangga, itu desya besar. Walaupun ureuëng nyan na geujak beuet, walaupun ureuëng tanyoe teumot teutajak beuet, tapi beutateupeue ka hék teutajak gohlom jeuet teuh. Terkadang-kadang untuk mendengar mudah, terkadang-kadang untuk hadir pada majelis taklim hana payah, terkadang-kadang mengerti juga sangat mudah. Terkadang-kadang untuk jak beuet lé geutanyoe, jangankan lam siminggu sigoe, meusiminggu lhée goe pih tajak. Teutapi buet nyang tanyoe peubuet cukup jiôh deungon buet tajak beuet. Man bék lé tajak, nyan payah tamah beuet. Kon bék lé jak, payah tamah beuet. Lam siminggu lhée goe tajak beuet. Tapi tanyoe gohlom jeuet teuh. Óh watée tapraktek dalam keuhidupan lagée tabeuet, nyan ubat nyang na bak geutanyoe gohlom sép. Meunyoe tapeusép, zalém. Watée zalém Allah Taala neukheun, "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Udeb gata manusia bék na kajak lumpoe bahagia. Nyoe lagée ceurita lawét-lawét nyoe, geupeuék seupandu rata sagoe na papeuen bunga lom resmi keudeh. Selamat dan sukses bagi pemerintah Aceh yang telah benar-benar pandai menyelamatkan angka kemiskinan se-Sumatera. Aceh nomor sa. Selamat dan sukses di atas kerja keras pemerintah mempertahankan angka kemiskinan untuk tahun 2021, idong bak lumbôi paleng gasien se-Sumatera. Berarti hana peue-peue lé engkau kana ureuëng ucap sukses. Sabab inoe nyang peureulée papeuen bunga beuna. Nyan asai kana papeuen bunga, ya awak teurimong pih berbunga-bunga. Bahagia. Hana peue tajak ubah angka kemiskinan nyoe. Kalau seandainya pemerintah uroe nyoe han yakin geusurak ureuëng untuk peukong syariat Allah, hana yakin geuh geujak razia ureuëng untuk diibadat, lagée geujak peusapat ureuëng hana pakai masker ngon kareuna bahaya musibah corona. Beugeutem jak halo-halo uroe malam. Kalau seandainya dinas syariat han geutem tamah minyeuk moto untuk geujak rata jurông, rata simpang, geujak dong rata simpang jalan, geujak peudong ureuëng-ureuëng nyang mukim beugeujak seumbahyang jamaah, beugeutem jak jeumput ureuëng-ureuëng ngat mengenal kembali apa itu aturan Allah. Jangan pernah bermimpi Aceh akan kembali mulia sebagaimana yang ada dalam sejarah. Kiban cara tanyoe talawan Allah ilée? Taduek dalam bumoe Allah, tapajoh ata Allah Taala peuna, geubri keu geutanyoe lé Allah Taala seucara percuma. Tapi puas até geutanyoe talawan Allah uroe ngon malam, meunyoe hase talawan sidroe teuh, tapakat ngon-ngon, meunyoe hase deungon acara pura-pura, tamah wifi untuk lawan Allah. Hebat. Siapkan perangkat elektronik untuk lawan Allah. Meunyoe teukeudi han sép sinyal HP, tamah wifi. Nyang penting judi beu-udeb. Nyang Allah Taala talawan kali nyoe, alah hana tapeugét pengumuman. Boh jak laju, hana masalah. Sama-sama tanyoe siap tatheun. Bék beungéh-beungéh keu ureuëng laén. Jangan caci maki antar sesama. Karena mandum manusia ingin bahagia. Tetapi meunyoe salah cara untuk bahagia, maka geutanyoe akan merana. Kiban cara untuk meureumpok bahagia? Mangat that. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingat ke Allah. Jangan sekedar ingat, lakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Insya Allah, jiwamu akan tenang, hidupmu akan bahagia. Meunyoe hana tapeucaya, lawan daripada ata nyan Allah Taala neupeugah juga dalam Al-Quran, "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Udeb gata manusia morat-marit sempit, tidak pernah ada pertolongan. Pakon? Nyang ék tulông hanya Allah. "In tansurullah yansurukum." Meunyoe tatem lé geutanyoe meuseuleuah, nyang peurtama tapeuseulamat droe keudroe teuh. Beuna tanyoe dalam atoran Allah, bék roh tanyoe ureuëng lawan Allah. Tatem meuseuleuah, tatem peugah, tatem ajak aneuëk-aneuëk tanyoe, keuluwarga tanyoe untuk taat keupada Allah. Maka keuluwarga tanyoe, pribadi tanyoe, masyarakat geutanyoe, peulan tapi pasti akan neuubah lé Allah Taala menjadi hidup yang lebih berarti dalam dunia ini. Semoga nyang tapeugah nyoe tanyoe muphom. Leubeh-leubeh adé-adé lôn kalangan remaja, leubeh-leubeh para pemuda-pemuda, dan yang sangat lôn harapkan kepada mak-mak, abang-abang, ayah-ayah semuanya, jangan pernah bosan untuk mengharap bantuan Allah. Bék lé geutanyoe taharab na, tapi tapeubuet that. Sama-sama tameupeuingat-peuingat. Leubeh-leubeh ilôn nyang hana galak lôn sagai-sagai. Watée lôn jak-jak bak teumpat acara, bak pengajian-pengajian, meuseue lagée malam nyoe, nyang hana galak kusagai kudeungoe kan, ureuëng bi peurintah keu lôn. Abiya, nyoe bék tuwoe na neupeugah masalah chip yôh. Peue urosan lôn kupeugah masalah chip, peue cara ma ku jih. Keunan cara ma droe jih. Peue na ipeuhabéh péng lôn jih, peuhabéh bloe chip nyan kon péng ma ipeuhabéh. Peue na ipeuhabéh péng lôn jih, bri gen keudroe kudeungoe peurintah. Alhamdulillah, nyoe na soe yue nyoe, muphom. Meunyoe teukeudi na ureuëng yue ka bunoe ka bri gen, punya sakét-sakét boh na jadi. Uroe nyoe peue treuk lé nyang teujadi. Kok bisa aneuëk geutanyoe uroe nyoe taduek di Aceh, peue treuk nyang tapreh gohlom trok, tapi tanyoe hana beurubah? Kenapa nggak ada instruksi daripada pemerintah daerah? Péng na, dumpeue na. Untuk geutôb, nyang bék pura-pura hana teupeue, leubeh ureuëng nyang teupeue, peue hana geuteupeue. Telkom ata gobnyan, Telkomsel ata ureuëng nyan. Dumpeue meurusan ngon ureuëng nyan. Jadi, uroe nyoe ceurita jih pembiaran. Nyoe kon lôn kritik. Teutapi lé geutanyoe uroe nyoe hana tateupat lapor. Mai droeneuh Abiya bak soe neupeugah, bak ureuëng droeneuh. Kamoe bak soe neupeugah? Neupeugah bak lôn. Man lé tapeugah-peugah bagi, até ka glak dan treuk ka teungoh dak. Teungoh beungoh tapeugah lah. Nyang iya teuh, watée ureuëng han ék lé geupeugah, meumasalah treuk. Watée ureuëng bosan dengan keadaan karena manusia ada titik jenuh, takot. Na ureuëng teungku nyang geupeugah ho, nyoe bertambah masalah. Kalau seandainya situs-situs lagée nyan langsung geublokir, oh, ini jak. Tapi han ku le that athét. Na pajak, bék neumeudoa beuitôb, hana breuh raseuki lé ukeue. Ha, kôb deuk teuh hana mampu pajoh, kôb payah pajoh hana beutôi. Ha, taba nyang raya that pajak inan. Hai tanyoe pi BLT beuna sabe boh. Ha, corona hai tatheun lé, tapi nyoe ka teulai treun BLT ka masalah. Ha, kana ureuëng kheun nyoe poh na bagi BLT kali nyoe ka iweuek lé keuchik. Ha, padahai kon bupéng hana lé. Hana lé péng, hana ngon jok. Corona gohlom habéh, BLT karab-karab habéh. Teutatanyong bak ureuëng, na meurimunyueng ka corona? Ka. Kiban, tayue sambong meudua buleuen treuk? Bék lé. Man hana lé BLT bagi, nyan pih nyoe. Ha, jadi tanyong meunoe, peunyakét bék na, péng bék tamong. Ha, ureuëng bangsa ka jeuet keu bangsa deuk, ha. Ha, alèh pih meunoe, hana malèe até tanyong tapeugah droe teuh ureuëng deuk. Diakui lé donya, Aceh miskin nomor satu. Teukeudi meunyo na ureuëng Aceh geupeugah droe geuh lagée bu seulawah geupreh bantuan, nyan hana masalah. Memang nyang meunoe diakui lé pemerintah tanyoe ureuëng gasien, kiban tapeugah mah. Teukeudi na ureuëng geulék lam peurumoh bak Tokopedia, hana masalah. Pakon? Karena udeb gobnyan teungoh geupeutreun keuhidupan. Nyang taneuk peugah lucunya negeri ini. Ka lucu nanggroe geutanyoe. Tapi hana teudeungoe peugah lé ureuëng Aceh gasien. Nyan Honda ipeugah Jakarta, han sép bah moto di Inta Aceh. Ureuëng Aceh gasien ngon. Ha, nyan meunyo talakée seudeukah, hantom meuté geutan. Ha, sabab meunoe, meuseudeukah. Ha, tapi meunyo peureulée jak pajoh bakso, peureulée jak pajoh lincah, nyan iteubiet péng lagée itreun ék cirit. Han geurumpok tuwoh lam luweue itreun. Meunyo tapakat meuseudeukah, talakée péng meu-10 ribée sapo untuk tabantu aneuk yatim, nyan lagée tasuet ie linot lam pacok trieng. Teulheueh ukée, gohlom asé tacok ie linot mubak ujong ukée. Nyan ban akai. He. Teuma meunyoe ureuëng kriet, hana gagui droe geuh ureuëng kaya. Ureuëng kriet, euntak ngon maté geuh gobnyan udeb dalam keuadaan gasien. Ureuëng kaya utreuek ureuëng tem bantu gob, ureuëng tem bi keu gob, walaupun gobnyan ureuëng gasien. Ipeugah lé ureuëng gobnyan gasien, tapi bak na peue geubi keu gob, nyan gobnyan nyang deuh bak Allah Taala kaya. Lé ureuëng nyang rumoh geuubée raya, trok aneuk yatim rot keu rumoh, hana geuteupeue peutaba péng meu-15 ribée rupiah. Nyan i gobnyan adak péng miliaran, teutap lé malaikat geuanggab gobnyan manusia termiskin di dunia. Inan angka jih, angka kaya ngon gasien kon bak péng, bak até. Ureuëng nyang gét, ureuëng murah até, ureuëng nyang ka geutem amalkan, nyang ka beujalan ilmu agama dalam jiwa, nyang darah gapah gobnyan ka mulai itimoh cahaya Islam, lagée neupeugah dalam Al-Qur'an, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin mir rabbih." Adakah kalian tahu, neupeugah lé Allah, hai manusia na ka teupeue, beurangkasoe mantong ureuëng nyang ka lôn bi cahaya Islam, nyan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang lôn piléh, dan ata nyan ata nyang lôn bi keupada ureuëng nyang lôn gaséh-gaséh. Geubeudôh sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana caranya untuk mendapatkan cahaya Islam?" Artinya, udeb tanyoe, Islam nyang na bak geutanyoe beubeureukeumang. Bék roh tanyoe ureuëng lawan, bék roh tanyoe ureuëng lawan Allah. Bék roh geutanyoe ureuëng peugét masalah deungon Allah, baik di dunia dan di akhirat. Bagaimana caranya kami mendapatkan cahaya itu? Adakah ada tandanya, geutanyoe? Ahiya alamah? Adakah di situ ada tandanya? Nabi neujaweueb, na. Na tanda. Ureuëng-ureuëng nyang ka udeb cahaya Islam dalam jiwa geuh, artinya Islam ka berjalan dalam darah, doktrin nyang na bak gobnyan ka mulai berlaku lagée nyang neupeurintah lé Allah, nyan tanda pertama, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Hari-hari dan malam yang orang itu lalui, yang terpikirkan dalam pikirannya, yang selalu teringat dalam hatinya, yang nampak daripada kelakuan siang dan malam selama hidupnya, orang itu selalu saja nampak sedang mempersiapkan diri untuk mati dalam keadaan mulia. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang tanyoe, meuseue tanyoe nyang na inoe malam nyoe, baik agam ataupun inong, man bak geutanyoe ék na biya cahaya nyan, na ngon hana droe nyang tu'oh. Ubeuet ngon rayeuk nilai beuntuk cahaya, droe nyang rasa. Intan toh tarasakan kiban cara tangieng tanyoe, tanyoe ka udeb cahaya Islam. Insya Allah, meunyoe udeb cahaya Islam dalam até tanyoe, dalam tuboh tanyoe, watée maté, pasti geutanyoe meurumpok nyang geupeugah lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ka maté kawoe bak lôn, keucuali gata, hai manusia, ka tapeuteuntée droe maté dalam Islam. Meunyoe gohlom tayakin maté dalam Islam, bék ilée tameurusan ngon maté nyan. Bék ya minta-minta maté. Artinya, bék hawa-hawa keu maté. Meunyoe gohlom tayakin lôn akan maté dalam Islam, nyan bék ilée hawa teuh. Tapi meunyoe watée tarasa tanyoe akan maté dalam Islam, jiwa tanyoe ka mulai teunang, pat alamat jih, maka geutanyoe tatu'oh rasa. Aneuk tanyoe watée maté singoh maté lam Islam peue kon? Lakoe tanyoe maté lam Islam peue kon? Droe keudroe geutanyoe maté dalam Islam peue kon? Nyan nyoe ngon kon, kon ngon nyoe bak droe teuh. Kiban cara tatanda, meunyoe até tanyoe, pikeran tanyoe, keuhidupan geutanyoe uroe nyoe ka maté peurasaan keu donya, nyan insya Allah maté tanyoe lam Islam. Laén hana tanda biya, gohlom geupeugah. Nyang kana inan ilée. Man na rayeuk cahaya nyan bak geutanyoe, dub na brat geutanyoe tapeusiapkan diri untuk hari keumatian. Seubegitulah besar harapan untuk maté geutanyoe dalam keuadaan seulamat iman. Nyan nyang phôn. Nyoe untuk leubeh jeulaih, Hendrik, karena watée teumalam nyoe singkat, ilôn pih lagée haba nyan meukarat lôn that hana. Meunyoe ka lôn jak keu meukarat lôn woe han, teutapi tuboh lôn nyang meukarat malam nyoe. Keuadaan lôn nyang meukarat. Nyoe lôn paksa-paksa keuadaan. Bék weueh na aneuk mulia nyoe, bék weueh-weueh na meutuwah nyoe. Bak lôn ingat-ingat keu awak nyoe keu bunoe kon. Hana lôn theun ilée ipasang jarôm bak badan lôn. Lôn peugah bak ureuëng nyoe, neusaba ilée siat. Neumeudoa-meudoa, doa ramé-ramé, lôn pih lôn meudoa, meuhai lé lôn theun sabab. Cit ban lé ipleuh mantong. Barô lhée uroe lôn cabot jarôm nyan bak sapai. Nyoe ka payah pasang lom, keuadaan badan payah pasang lom. Man bak teuingat lôn meunyoe teukeudi lôn mé jih meucaruh-caruh trok keunoe. Hana tatupat that sibuk panitia-panitia. Ka geuh lôn peutheun-peutheun ilée siat treuk. Teuingat lôn keu awak nyoe, ngon ureuëng droen han that meurusan. Boh putra teuma ka leubeh that keumeuturi ngon droen. Gohlom teuntée na phala, gohlom teuntée jeuet keu syahara. Leubeh-leubeh ilôn ka tieb malam kupeugah pengumuman. Idroe kulawét nyoe hana kupeureulée syahara bansa Kriet. Meunyoe ureuëng Kriet nyan adak hana meuturi pih jeuet ngon lôn, hana peue-peue. Keupeue teuma adak meuturi that nyang na meutamah lôn. Hana phala teutamong ngon ureuëng Kriet nunggu, nyang na meukarat geutanyoe uroe kiamat. Iya lat that jih bak geutanyoe. Inoe lam donya nyoe watée tapakat bék roh jih, óh watée trok keudeh uroe kiamat mé lôn-lôn. Watée tapakat meuseudeukah bak ribée. Tamong syeuruga bak awai gobnyan, geukira lé syeuruga buah gobnyan. Jeuet geutamong nyan galak geuh. Ilôn karab ka tieb malam lôn peugah. Lôn hana kupeureulée bansa nyang Kriet. Ureuëng Aceh sabab kon ureuëng Kriet. Bi Aceh kon biek Kriet. Meunyoe ureuëng Aceh ka Kriet, nyan na meujampu bijéh kadang. Mahom di hana teudeungoe, hana tajép honi. Meujampu bijéh ngon soe? Ngon bijéh Iblih ngu. Kon bijéh ureuëng. Meunyoe bijéh Nabi Adam han Kriet. Nabi Adam hana Kriet. Tanyoe nyoe darah Nabi Adam sajan teuh. Nabi Adam geuinfak udeb keu agama Allah. Meunyoe ureuëng ka geumeusyahara ngon Iblih, ka geupeugah droe geuh bansa Iblih, nyan beurangkapeue tapeugah han cocok lagée ata nyang geupeugah lé Nabi Adam. Kana tapeugah-peugah, tanyoe nyoe tucoe Nabi Adam, tanyoe nyoe kon saudara syaitan, kon saudara Iblih, kon tucoe Iblih. Iblih dalam seujarah hana peurumoh, bék ilée tapeugah na aneuëk meupeurumoh itan. Kiban cara lawét nyoe Iblih ka na tucoe. Dah tucoe, angka ureuëng droeneuh. Kiban hi tucoe Iblih ya biya. Lagée geupeugah lam Quran. "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Sesungguhnya syaitan itu akan selalu mengajak orang yang tinggal dalam dunia, dianya syaitan mengajak manusia untuk jangan bersedekah. Ya'idukumul faqra, bék kamoe seudeukah, gasien keuh. Bék kabantu, singoh hai bantu tanyoe. Nyan hana peue tabantu awaknyan, lheueh tabantu hai bantu tanyoe. Bah beusina ni keudeh, até deuk-deuk droe tanyoe meuingieng that. Nyoe uroe nyoe ka deuk jih nyang peugah bak geutanyoe. Bah beusina ni, kheun Iblih, bék kabantu. Ya'idukumul faqra wal fahsya. Bék kamoe seudeukah, gasien keuh. Dan Iblih sabe-sabe ipakat ureuëng untuk lawan Allah. Na rot droeneuh? Na soe-soe na? Na ka nyang baju-baju teupô. Ka jeuet tapeugadôh ipo. Nyoe ka 2021. Hah? Ka Isra Mi'raj lom ari pulo. Ha, jadi kriet nyan, bék irumpok meutujoh. Nyoe malam nyoe taciubah kriet nyan baju-baju teupô. Kiban pakat ma biya, lôn meunyoe teukeudi Hana lôn peubuet ata nyan, nyan hana geupuih lôn jak-jak. Sabab ilôn teungoh lôn useuha neumeudoa beu-ék, lôn beurôh, droeneuh beurôh. Sama-sama rôh. Tatamong bacut-bacut dalam ayat Allah. Allah Taala neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Hana gét sagai-sagai awak kah kaduek-duek lam donya lom, meunyoe lam kawan kamoe duek-duek nyan hana ureuëng nyang beudôh lam kawan untuk jak hue céléng, lakée péng bacut-bacut sapo nyang ka kujok bak awak droe keuh, keu ka bantu agama lom. Jadi malam nyoe kuyue hue céléng. Lheueh geuhue lé ureuëng nyoe, tabileueng treuk. Meunyoe dit meurumpok, kupiôh ju. Meunyoe teukeudi le neubi seudeukah, kadang tiga kubacut treuk. Tacingieng meunurot seudeukah. Nyoe haba malam nyoe meunurot seudeukah, le seudeukah treuk kupeugah. Meunyoe teukeudi seudeukah hana moh saong, kadang meudoa hana kubaca, peue tameudoa keu ureuëng thot, kai gét thot. Ha? Ha. Ho panitia jijak that. Ho deumi péng nyan Nabi ya. Ureuëng droeneuh pih hana sampai han teuho péng nyan. Kon keu aneuk yatim lôn, nyang ka teuntée kon keu aneuk yatim lôn. Walaupun na awak nyoe idéh Jeunieb, idéh dayah na leubeh kureueng meu-150 nyang lôn bi bui lôn nyang ka lôn jok keu aneuk lôn. Aneuk barangkapo ka lôn tanggong jih aneuk lôn, ka lôn akui aneuk lôn. Seulama sajan lôn lam tanggong jaweueb lôn. Sakét seuhat urusan lôn. Lôn mohon bak Allah Taala beu-ék lôn peulaku. Meunyoe hana iwoe uroe raya, bajée-bajée uroe raya lôn lom. Sabab ka lôn akui jih aneuk. Kon keu aneuk nyan mak lôn lakée. Keu soe saya biya, kon keu dayah lôn, kon keu seumeujid lôn. Walaupun seumeujid lôn gohlom lheueh. Teutapi lôn meulakée malam nyoe keu umat Nabi Muhammad nyang teungoh taneuk bantu dalam minggu nyoe. Nyoe hana lom jadeh tapeugét, kareuna péng gohlom tajeuet peugét. Barô na péng 36 juta. Peureulée péng nunggu 58 juta. Keupeue? Untuk tapeugét rumoh fakir miskin nyang geujamaah 24 jeuem, geuyak beuet hana pri malam, geuilah daya hareuta geuhnyan beuhaleue, nyang salut lom, geuhnyan adak gasien hana breueh di rumoh, seuréng ma ngon yah geupuasa. Deumi geukirém péng, geukirém beulanja keu aneuk, dua boh aneuk geuhnyan watée kamoe pareksa, geujak beuet bak dayah Putri Abu Kutakong. Nyang aneuk nyang tamat SMP baroesa neujak jok bak dayah Teupin Raya. Na lhée droe mantong ubé-bé nyoe, nyang mantong SD, nyan mantong sajan. Nyoe rumoh ureuëng nyan nyang taneuk peugét. Kiban hi rumoh gabia sampai payah tapeugét lé geutanyoe. Neuketik BMU Pusat bak Facebook, nampak teuh gamba rumoh nyang taneuk peugét dalam minggu nyoe. Seumoga tanyoe ureuëng Pusong kon ureuëng gasien, walaupun hi teugasien. Nyang pat laôt ubé raya, ét na nyang ceue ata geutanyoe. Nyan kah? Tanyoe po laôt nyan. Meusé lôn keuneuk jak keunan u laôt droe, payah cok surat, man keu laôt droe. Hanjeuet jak barang-barang kaho, payah meurumpok ngon Syah Bandar inoe lé. He, raseuki na geujok lé Allah. Seumoga malam nyoe hana ôn ribée. Bék na ôn ribée, malée teungoh Allah Taala, malée ngon Rasulullah. Beutasayang keu gob. He, leubeh-leubeh keu aneuk yatim, keu fakir miskin. Nabi ka lheueh meujanji, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairi hatani fil jannah." Ureuëng bantu aneuk yatim, ureuëng sayang keu ureuëng gasien, ureuëng bantu ureuëng susah. Nyoe meunoe ngon lôn lam syeuruga, geupeugah lé Rasulullah. Meunyoe hana neutamong ureuëng droe lam syeuruga, hana lôn tamong ilée. Seumoga geutanyoe teumasok dalam kawan ureuëng nyang geujamin tamong syeuruga lé Rasulullah. Tapi bék 2 ribée nyang kuhai geujamin. Ban peureulée jaminan beugeujamin, péng 2 ribée nyoe han cocok. Pakon ma biam seudeukah hai droe paksa-paksa, hai meunyoe kupreh ié keulaih droe tang singoh tan. Pat iduek ié keulaih bak ureuëng kriet lé mumang. Ureuëng kriet cit nyang ié keulaih geuh siribée. Meunyoe seumpat roh geutiek 'oh 10 i seumeujid singoh uroe Jumat, lhée uroe geuturi céléng thon. Ya, lé céléng, nyang céléng nyan. Geutah nyang keunan musibah droe keu Jumat baroe. Han geutiek hana meu'oh eu lé meulintée geuh. Ataupun meulintée, geu-eu lé tuan bèk meuhi kriet that. Ipeulheueh ju 50, lhèe goe minggu han kucung ai seumayang. Hana kucung, dang-dang kucung. Sabab ikhlas peureulée, lawan kriet leubeh peureulée. Nyoe malam nyoe bumpak sa bacut bak talawan kriet, sabab ureuëng kriet han geupeutamong syeuruga lé Allah. Ha, neujak nyang ka neujak keuh. Ha, meunyoe dit bèk lé neuwoe-woe keunoe, neuriwang bak-bak thot sampai habéh péng. Teungoh tamita lom Allah Taala ka lheueh meujanji, ateueh nama jatah udeb, singoh mantong na raseuki jatah tanyoe. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana meusaboh makhluk nyang lahé dalam dunia nyoe keucuali rezeki jih ka lheueh geutanggong lé Allah. Seumoga péng nyang tareumpok malam nyoe beumanfaat, roh tabantu nan tukon mak. Ilong nyang hai ilong pike keu ureuëng nyan kan, bak hana geucok péng riba. Nyan hai pike roh. Nyan péng rentenir jak peutaba rata gampông, geumeusumpah han geucok. Gét deuk peue geupeugah. Daripada meunajih darah batang até aneuk lom, gét deuk-deuk troe lom daripada roh rupajoh péng hareuem, kareuna na lom deungoe-deungoe geupeugah bak beuet kheun gobnyan. Maka ka roh gobnyan lagée cahya bunoe keuh. Nyang geupeugah lé Rasulullah, "Isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti." Óh lheueh nyan, nyang seulanjutnya infirat andaril fana. Gobnyan geupeutrasing droe daripada nanggroe nyang hana mo saoe. Artinya han bulo keu donya. Nyoe ureuëng lagée-lagée nyoe teungku pangkat aulia, walaupun gobnyan tanyong ureuëng gampông. Meusawa-sawa teungku ureuëng lam donya nyoe nyang han geucok péng riba teungoh deuk-deuk droe. Keudroe nan cok kah? Oh, na meungieng-ngieng mam nyang nan cok, guna ngieng teugok mah. Nah, bukan. Nah, meunoe mantong, hai malam nyoe bèk tatamah desya. Meunyoe na, na ju putak meusulet-meusulet man desya cok, saboh desya teungoh saboh. Dum desya teuh. Tapi yôh bèk lé tacok. Nyan, seumoga hareuta geutanyoe rhot dalam tangan-tangan ureuëng nyang saleh. Insya Allah, meunyoe teukeudi rumoh nyang tapeugét nyan walaupun hana rayeuk, ha, rumoh deungon program BMU WPU Peduli. Ha, meunyoe inoe Lhokseumawe nyoe na peungurus, ka padum-padum boh rumoh nyang tapeugét inoe daerah Lhokseumawe. Dan bahkan na nyang ka lheueh tapeugét gohlom seumpat kamoe jak jok jak seurah gunci, tapi ureuëng ka neuduek kareuna memang hana teumpat duek sama sekali. Ha, padum boh ka neupeugét rumoh ngon BMU, Abiya? Nyoe rumoh calon 72. Dalam masa 2 thon nyoe ka tapeugét 72 boh. Pane péng? Péng ramé-ramé bacut-bacut saboh. Watée lôn jak-jak lagée nyoe, tieb malam lôn hue céléng. Neuyah seumeubeuet ayah sôk beurangkapat, di ayah juga neuhue céléng. Teumasok ayah neuhue céléng watée beuet bak Islamic Center. Nyan neuhue céléng. Neupeugah langsong. Nyan céléng nyan kon keu lôn, keu program bantu ureuëng gasien, umat Nabi Muhammad geubantu umat Nabi Muhammad. Man la yarham la yurham. Han tasayang keu gob, han geusayang keu geutanyoe lé Allah. Ha, tieb malam ilôn nyan buet. Hana malée lôn, sabab peurintah. Walaupun na ureuëng peugah. Hana galak tasagai Abiya nyan, tieb malam hue seudeukah. Tieb malam hue céléng mita seudeukah. Nyang seumalée-seumalée bansa. Teugampang ayah. Pakat meuseudeukah seumalée bansa, mang kampung. Nyan keuh nyan awak lawan agama Allah Taala. Nyan keuh nyan kaum munafék bèk hana meuthô. Nyoe nyang geupeugah lé gurée bunoe. Neupeuturi bak kamoe Abiya. Kiban hi ureuëng reuloh agama. Ureuëng tham ureuëng bèk meuseudeukah nyan ureuëng reuloh agama Allah. Aqimis shalah wa atuz zakah. Allah Taala geupeurintah lam Quran, lheueh seumayang langsong boh jakeuet keuh. Berarti jakeuet nyan hareuta. Cit geuyue jok lé Allah. Kiban cara tanyoe tek meuthô-meuthô. Dan bèk yo tapeugah, ladôm ureuëng geuyue peugah malée geuh. Teuka peugah bak gurée-gurée seumeubeuet, "Hai Teungku, neuhue céléng, neuyue jok seudeukah bak ureuëng beuet. Han tajeuet yue Abiya ku han geujak beuet lé, droeneuh aliran sesat." Nyang ureuëng han pakat, han geuteujeuet ureuëng pakat meuseudeukah, nyan geuh meumasalah baten geuh. Peue talakée payue meuseudeukah keu gob, meukeudroe tapi jeuet talakée seudeukah. Kareuna nyan siat tageuyue lé Allah. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Dum ayat dalam Al-Quran. Ilôn keu masalah ifitnah meunoe, ifitnah meudéh. Nyang jeulaih, bak BMU nyoe gohlom lôn peugét rumoh syedara mak lôn, gohlom. Gohlom lôn peugét rumoh syedara ayah lôn, gohlom. Walaupun kamoe ureuëng gasien, walaupun kamoe ureuëng hana sapeue na, tapi alhamdulillah, mantong ék kamoe peutheun bak teumpat, bak rumoh nyang geukeubah lé nèk jameun, walaupun ka tireh-tireh. Nyoe nyang tapeugét nyoe gohlom roh syedara ureuëng BMU. Ha. Nyang bagaih tapeugét rumoh ureuëng nyang han bi seudeukah. Keu ngon mangat tatimplak na, hai kèe kumita péng kon kupeugét rumoh syedara ma droe, kupeugét rumoh syedara ma ka. Ha. Man ka bingkeng na goe biya, na meudoa bèk bingkeng-bingkeng ku. Meunyo bingkeng tapi hana göt. Hana geuyue bak lôn lé ayah thôb lagèe nyan. Hana neuyue bingkeng-bingkeng lé Abu Mudi. Bahkan teumeureumpok ngon Abu Kuta geutham, bèk bingkeng-bingkeng lé tanyoe ka tuha. Peugah bak Abu, neumeudoa Abu, meunyan-nyan han sép doa. Nah, bingkeng teuh lé. Nyan bingkeng karena keadaan. Seumoga ureuëng droeneuh paham. Ha, meunyo tapreh bak peumeurintah mandum, hana ék geupeugét, Teungku. Leubeh-leubeh Aceh uroe nyoe rot tapeugah that lom. 8,2 triliun, 82,3 triliun péng seulama peurdamaian di Aceh. Mantong na ureuëng Aceh kok geuéh di tanoh. Bahkan baroesa rab jadeh lôn peugét nampak di musibah baroesa na. Kana lôn jak keunoe baroesa. Hai buleuen nyang ka u likot. Nyang ureuëng nyang musibah, Allahummaghfir lahu warhamhu. Warga ureuëng droeneuh nyang mupok mantoi di Jeunieb di gampông lôn. Na keuh? Na lôn jak seupôt nyan keunoe. Lôn jak saweue karena keubeutulan nyang musibah nyan, lôn deungoe-deungoe na aneuk gobnyan sidroe, aneuk inong gobnyan geumeukeuluwarga i likot dayah lôn. Ha, berarti jiran kamoe ngon aneuk almarhum. Óh lheueh nyan nyang keujadian musibah, nyang ék mantong aneuk murit lôn. Sama dengan hana mungken lôn leupas tangan. Leubeh-leubeh lé ureuëng droeneuh ka leubeh awai geujak keudeh u Jeunieb, Pak Geuchik ka lheueh jak, Teungku Imum ka lheueh jak ramé-ramé, keu geujak lakée watée keu malam nyoe. Ha. Artinya, sigohlom trok watée uroe nyan, lôn beudôh lôn jak. Dan lôn patéh ureuëng Pusong nyoe jai that perubahan. Nyang barô jih meunan ureuëng po i Pusong nyoe. Nyang hana meurumpok ureuëng po. Nyang ureuëng-ureuëng seutôt meuninggai. Ureuëng ka meuninggai, ka meuninggai. Awak nyang seutôt nyang hana meurumpok ureuëng po. Sampai meuninggai seutôt. Sang-sang na ureuëng geumeudoa beumusibah. Tapi seulama beuet-beuet jai that peurubah, ilôn teutrok lôn seupôt nyan inoe lôn duek kan. Tahe lalu ngieng. Jai that keumajuan ka Pusong. Até droe kujak jameun hana moh ka. Nyang ka. Watée lôn peugah haba jameun inoe meuseumeuji, gohlom na ubong nyoe. Le that ka maju lampu-lampu ka peungeuh. Ureuëng nyang hana moh ka. Ha, nyan ikeue nyan nyang ka lagak ka meuteumé na. Ha, nyoe lé nyang pageue ka meuri punang ka putéh-putéh, awai pageue dah. Nyan ngon gara-gara tameuduek-duek, artinya ka udeb persatuan, alhamdulillah. Ha, jadi, óh watée lôn jak uroe nyan, nyang lôn keuneuk peugah, lôn tanyong bak Pak Geuchik. Pak Geuchik, óh watée trok lôn keunan neutulông peurumoh, neutulông peuleumah siat rumoh nyang biasa geuwoe almarhum. Sabab lôn deungoe idéh Jeunieb, rumoh hana layak. Nyang lôn klik mak antak ngon malam nyoe, weueh lôn, meunyoe bit lôn ingat-ingat meuléng-léng ie mata lôn hana lôn tueng pike. Geupeugafan janazah bak jalan kah? Artinya geutarik taloe, geutarik ija. Ka meunan keujadian lôn malam nyan kan hana lôn jak. Bèk neupike treuk mai droe malam nyan biya na kamoe ngieng hana deuh na gob. Lôn seumeubeuet i Langsa han trok lôn woe. Na lôn peugah haba ngon Pak Geuchik, paih malam keujadian nyan lôn i Langsa idéh. Ha, na acara pengajian i Langsa na dua lhèe malam, hana trok lôn woe. Lôn woe i Langsa langsong lôn woe keunoe. Geupeugah lé ureuëng nyoe, watée lôn ka trok Jeunieb. Lôn duek ngon dewan guru geupeugah. I dewan guru lôn ka meuléng-léng mata. Putra Nabi Adam ngon keujadian rumoh musibah nyan, gohlom lôn peugah. Geuceurita teuk. Lôn peugah, tulông peusapat péng saban awak nyoe mandum, sidroe santri 10 ribèe. Nyang hana jok, cukôp. Han jeuet na bansa kriet inoe dayah nyoe. Aneuk yatim nyang hana péng yue lakée bak lôn, wajéb meuseudeukah 10 ribèe sapo. Keupeue ya? Tapeugöt rumoh ureuëng nyan. Sabab lôn deungoe ya, Hana mungken tapeugah fan karena keadaan. Nyan nyang tangieng keu mata teuh. Lôn meujanji deungon até lôn, lôn peugöt. Lôn peugöt rumoh BMU saboh. Péng payah lôn mita, lôn mita lôn, ka lôn peugah. Baba ayah tu ka lôn peugah. Neupeugah lé ayah buka jeuet, ci jak lé keunan ci ngieng. Tamita péng ramé-ramé. Nyang rumoh nyan tapeugöt. Trok lôn keunoe, sigohlom lôn duek neutanyong bak Teungku Keuchik, tanyong bak Teungku Imum. Lôn tanyong pat rumoh. Sabab lôn ngieng geuglöng tenda teujalan. Rumoh nyang biasa geuwoe almarhum pat, geupeutunyok treuk keunan Umi Yub nyan. Lôn tanyong, nyan lé ureuëng po rumoh tanoh droe geupeukon? Kon, geupeugah biya, tanoh peumeurintah. Rôh dalam kawasan TPI. Syarat bak BMU, óh watée tapeugöt rumoh, beu na tanoh droe geuh. Meunyoe hana tanoh, tabloe. Teuma di kamoe tanyong bak ureuëng nyan, pat teuma meubloe tanoh keu droe neuh, ngat tapeugöt rumoh droe neuh bék sampai meunoe-meunoe. Geupeugah kamoe biya ka mangat kamoe mita raseuki daerah nyoe. Hana tadeungoe peugah cit. Artinya terpikirkan geutanyoe, kiban cara sosial nyoe beuudeb. Gadang sosial dalam Islam, maka separuh Islam nyang na bak geutanyoe juga akan menghilang. Göt Islam geutanyoe ngon hana göt bak judul bunoe Nabi peugah. Meunyoe ureuëng ka udeb Islam, nyan gobnyan nyang na harapan beuseulamat uroe kiamat. Gobnyan até maté beuseulamat iman. Ubena keujahatan teutap geupaksa droe bék geulakukan. Apalagi buet jak boh-boh umu, jak duek-duek bak simpang jalan, jak duek-duek bak keudè kupi, jak duek-duek bak binéh pasi, bak malam beuet, nyan han keujadian bak ureuëng nyang ka udeb, nyang ka geubri cahya Islam di Allah. Óh lheueh nyan tanyoe ék talah droe ngon buet donya. Nyang brat geutanyoe, nyang brat galak, hari-hari tanyoe deungon buet akhirat. Meunan Teungku kira-kira lhée macam ilée nyang jeuet tapeugah teuntang tanda alamat ureuëng-ureuëng nyang ka meuhi udeb cahya Islam. Seumoga beugeupuruh tanyoe lé Allah. Ha, seumoga beugeutulông tanyoe lé Allah. Meunyoe ka geubri cahya nyan, insya Allah, udeb tanyoe, meunyoe ureuëng Aceh geureumpok ata nyoe mandum geubri lé Allah, insya Allah, ureuëng Aceh nyoe akan keumbali bahagia sebagaimana bahagia bak masa-masa awai. Seumoga. Maka, bék tuwoe-tuwoe tanyoe, tamohon peurlindungan Allah, beutatem meuseulaweuet uroe ngon malam keupada Rasulillah, supaya ngat jiôh daripada musibah, ngat mudah geutanyoe bak tamudeb dalam dunia nyang peunoh deungon fitnah nyang hana abéh-abéh hingga deungon malam nyoe. Keumudian, nyang kamoe muliakan, gurée geutanyoe beusama Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan nyang mulia nyoe, nyang ka lheueh neupapah, neuilah daya, neupeuna masa, adak hana neupeuna, untuk geupeuudeb suasana ibadah, geubimbing geutanyoe, seumoga gurée geutanyoe seulalu dalam lindungan Allah. Seumoga gurée geutanyoe neupeumudah sigala urusan lé Allah, beuneubi maunah, beuneubi maghfirah, beuneubi keumudahan, baik di dunia dan di akhirat. Óh watée gobnyan geuwoe bak Allah deungon beuneupeuselamat lé Allah deungon ridha-Nya, artinya, yadkhulu fi qabrih, tamong dalam kuburan, bi imanihi, teutap iman geubri lé Allah. Karena laén hana tadong lakée bantu, hana tadong lakée terima kasih. Karena tiada nilai yang patut kita berikan nilai kepada ureuëng-ureuëng yang membantu geutanyoe bak buet ibadat, kecuali tamohon keridhaan Allah kepada ureuëng nyan. Tabayeue ngon péng hai. Hana yum péng dalam dunia nyoe. Sabab kaya ngon gasien nyan patokan keumuliaan kon inan bak Allah. Syeuruga Allah Taala lagak, syeuruga meuhai. Tapi adak ureuëng gasien hase geutamong. Sabab Allah Taala geupeubloe syeuruga kon ngon péng. Allah Taala neugantoe syeuruga ngon keuhidupan geutanyoe uroe nyoe. Ngon peue geubri syeuruga lé Allah? Siapa pun boleh mendapatkan syurga, syarat takwa. Ureuëng kaya hana takwa, hana tamong syeuruga. Ureuëng gasien hana geutem saba, hana tamong syeuruga. Ureuëng gasien geutem saba, takwa beude gobnyan na syeuruga. Ureuëng buta hana mata, gobnyan udeb lam donya nyoe meuraba-raba, tamong syeuruga. Insya Allah meunyoe ék geusaba dan gobnyan geujaga lagée geujaga lé Allah. Artinya siapa pun boleh, dengan syarat selamat iman, takwa keu Allah, bék mukhalafah dengan amanah Rasulillah. Tameudoa bak Allah keupada gurée-gurée geutanyoe nyang na, nyang ka geupeubuet geutanyoe uroe dan malam, beusabe-sabe dalam lindungan Allah. Selanjutnya, takdim penghormatan kepada Teungku Chik, Teungku Imum, ureuëng tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat nyang na di Pusong Lama ataupun di Pusong Barô, ataupun mandum panitia nyang ka teulibat nibak acara malam nyoe, khususnya para pemuda, para remaja masjid nyang ka ikut seutia untuk tapeugét acara nibak malam nyoe. Lôn patut beuterima kasih nyang tak teuhingga, nyang peurtama keupada mandum panitia nyang ka neutem ilah daya neumé aneuëk-aneuëk nyang mulia nyoe keunoe ukeue lôn. Andai kata hana neucok awak nyoe deungon jumlah malam nyoe leubeh kureueng 19 droe, ataupun leubeh bacut, maka pajan-pajan na watée geubri lé Allah. Meunyoe teukeudi seuhat tuboh, walaupun hana lôn jok sapeue, kadang hana bungong jaroe, nyang ka lôn niet, insya Allah ngon aneuëk yatim di Aceh, lôn jak mah desya walaupun sigoe sapoh. Nyan ka lôn niet keudroe. Lôn jak salam ngon awaknyan, lôn keuneuk jak com jaroe awaknyan, lôn keuneuk jak gosok bak ulée awaknyan. Walaupun seumu udeb lôn, ék lôn gosok, lôn rumpok sigoe. Nyan ka alhamdulillah that-that bagi pribadi lôn. Maka malam nyoe, hana peureulée ureuëng droen lakée terima kasih bak lôn, teutapi lôn lah nyang banyak mengucapkan terima kasih kepada para panitia, kepada mak-mak kamoe mandum, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe. Leubeh-leubeh lôn beuterima kasih nyang tak teuhingga kepada para keuluwarga aneuëk yatim, leubeh-leubeh mak daripada aneuëk yatim nyang ka neupeuizin lé droeneuh, aneuëk droeneuh geujak cok siat lé panitia, geumé keunoe u masjid. Seumoga keubaikan droeneuh, seumoga keumuliaan até droeneuh neubri keuseumpatan keupada kamoe untuk kamoe lakée amphon desya bak Allah dikeue bansa-bansa aneuëk-aneuëk mulia nyoe, kareuna keuhebatan aneuëk yatim tidak ada tandingannya. Kenapa? Orang yang paling hebat di antara geutanyoe malam nyoe, nyoe awak nyoe. Nyoe nyang paling hayeue awak nyoe. Pakon? Dia sudah hilang separuh hidupnya. Nyang ka jeuet meunyoe sukses aneuëk yatim luar biasa. Teukeudi aneuëk yatim nyoe gét tabina, gét tajaga, sukses jih luar biasa. Melebihi daripada sukses aneuëk na ma, aneuëk na ayah. Baik bak keubaikan, nauzubillah, meunan cit bak keujahatan. Meunyoe aneuëk yatim dipeubuet keujahatan, keberanian jih juga luar biasa. Kenapa? Karena separuh hidup mereka telah hilang. Awak nyoe manusia-manusia terhormat. Geutanyoe gohlom teuntée siap. Awak nyoe mantong ék dirilek. Walaupun ditingat keu ayah iklik lé. Tanyong lé bak mak nyang mantong manyak-manyak. Watée ikalon aneuëk gob dumpeue na, kadang-kadang putra nyang dimeuheuet lé aneuëk ureuëng nyang na ayah, trok di awak nyoe nyang na digusok dada, dipulang lom bak Allah. Mereka dari kecil sudah belajar sabar. Mereka dari kecil sudah merasakan bagaimana pahitnya kehidupan dan mereka memaksakan diri untuk kaya jiwa. Nyoe kui hai. Pakon geuyue geuthok ulée aneuëk yatim, Nabi neupeugah, ureuëng peutimang aneuëk yatim geupeuamphon desya lé Allah. Ma aneuëk yatim nyang bela aneuëk yatim. Karena Nabi ka lheueh neukheun, "Khairul buyut fil muslim baitun fihi yatim." Rumoh paleng gét lam donya nyoe adalah rumoh-rumoh daripada ureuëng Islam nyang dalam rumoh nyan na aneuëk yatim. Yukrimuhu, ureuëng nyang na dalam rumoh geupeumulia aneuëk yatim nyan. Kiban makna geupeumulia? Geujaga peurasaan. Sabab aneuëk yatim gohlom teuntée peureulée péng. Aneuëk yatim nyan hana peureulée sapeue sabeutôi jih. Ijih nyang peureulée peurhatian. Sebagai ganti orang yang sangat mereka cintai, yang sudah pergi tidak akan pernah kembali untuk selama-lamanya. Dubna brat jantong até, dubna brat meunyoe-nyoe peurasaan. Na aneuëk miet antak ngon singoh, watée teuingat ayah ka meuninggai. Watée ikalon foto ayah hai, rubah hai, pingsan trok 2 uroe 2 malam. Tapi mereka hebat. Mereka bisa melupakan. Ngon cara geutanyoe bacut-bacut sapo, tabina, tailah daya. Kita berharap, lôn peugah bak ureuëng droen, bék sampai dalam kawan aneuëk yatim nyang ramé-ramé nyoe na aneuëk yatim nyang mereka merasa bersedih, mereka merasa tak diperhatikan, leubeh-leubeh mak meugang kali nyoe. Lôn jak malam nyoe, lôn jak titip peusan bak panitia, bak para saudagar-saudagar nyang na beulanja udeb, bak toke-toke nyang na bot na. Lôn mohon malam nyoe, lôn nyang meulakée bak ureuëng droeneuh, neutulông aduen meutuwah. Dari malam nyoe neuniet, beumudah raseuki geubri lé Allah. Jai that teungku bot inoe bak geutanyoe. Nyoe inoe TPI bak geutanyoe. Bahkan kita punya nama. TPI Lhokseumawe, TPI Pusong punya nama. Bék leueng. Saboh bot, tiga ék u laôt. Taniet bak Allah, beumudah raseuki ya Allah. 100 ribée keu aneuk yatim. Neukeubah ju ilée. Dub nyang meureumpok neukeubah ilée. Kira-kira 5 uroe treuk keuneuk mameugang. Tacok péng nyan mandum. Geupeusapat lé keutua, geupeusapat lé abu laôt meunan. Ataupun sabe keudroe-droe taju nyan. Tajing nyang dub na teukumpolkan. Nyan péng nyan tabloe sie dub nyang peureulée keu awak nyoe. Sidroe aneuk yatim tajok ju pribadi aneuk yatim. Pat tapeugét acara nyan? Inoe tapeugét di masjid. Apabila peureulée, tasie leumo syék saboh. Malam beuawai trok sie keu awak nyoe. Beuawai awak nyoe taguan, beuawai awak nyoe crok. Tiga untuk kali nyoe lé tamulai. Untuk ke depan, kadang-kadang meunyoe mudah raseuki geubri lé Allah, nyan trok bak tingkat seutrok breueh keu bajée uroe raya, kadang-kadang ék tapeuna syedara meutuwah. Droeneuh hana ramé na awak nyoe. Nyoe ilôn dari malam nyoe, ka dari baroesa, ka lôn duek rapat idéh jihnyan. Idroeneuh 20 ataupun dub na lah, le that takheun 30 droe. Ilôn mak 1300 droe. Lhée boh keunyameutan. Lôn keutua santunan. Nyan tilôn jak-jak, lôn céléng péng. Teukeudi na geubri seudeukah keu lôn lé ureuëng dub nyang geujok. Nyan lôn kalon, lheueh lôn jok keu awak nyoe hidayah. Nyang leubeh daripada lôn jok keu awak nyoe hari-hari idéh, lôn cok ata nyan lôn peumeukleh. Keu santunan aneuk yatim lam buleuen puasa. Bék hana roh lôn ureuëng jok. Man pakon lôn meuhabéh that, lôn ka lheueh lôn kalon keudroe, lôn rasa keudroe kiban meutajeueb doa aneuk yatim. Nyoe gaki lôn hana seuhat mak. Lheueh nyoe lôn mé tungkat kan, kon lôn peuhebat-hebat droe, kon lôn peutuha-tuha droe. Kon meuteuh nyoe meuteuh jih. Gaki lôn memang hana seuhat, badan siblah nyoe hana seuhat. Ha, thon nyang ka u likot, di thon teungoh nyoe ka 2 thon, ka 2 thon. Ha, meunyoe jipeugah lé dokto, watée lôn jak u Lhok watée nyan, ha, jak keunoe bak dokto saraf, watée keunong nyan, meunyoe peugah dokto lôn stroke. Cuma alhamdulillah lam uroe nyan, keunong lôn poh 11 cot uroe teungoh lôn seumeubeuet, poh siteungoh 12 lôn ka jeuet lôn dong, lôn atô langkah saboh-saboh. Lôn mumat bak bintéh, lôn mat tungkat jeuet lôn jak, walaupun gaki lôn hana teurasa. Pakon doa aneuk yatim nyang reutak-reutak nyoe nyang na i dayah. Bak ikalon lôn geumé lé ureuëng ka lagée geumé manyét, itamong dalam itanyong pakon geupeugah lôn sakét, itanyong peue sakét, peugah stroke meujikli teuk. Ipeugah, "Ya Allah, Teungku, neupeupuléh Abiya inoe aju, i kamoe hana lé ureuëng syik, ya Allah, ka meuninggai. Ureuëng syik kamoe ka neupeumeuninggai lé Droeneuh, ya Allah. Nyoe uroe nyoe ureuëng syik kamoe Abiya, gobnyan bi bu kamoe, gobnyan peubuet kamoe. Pagi, ya Allah, mi Abiya sakét, kamoe ho meujak, hana soe lé bantu kamoe. Neutulông, ya Allah, inoe aju neupeupuléh." Lam minét nyan lôn kalon jaroe lôn meumet-met lom. Na keujeuet hana yum bèk. Di takalon ureuëng stroke, meuleupah jai-jai geupeugét, geupeuhabéh péng, gohlom puléh geuh. Kidée-kidée ka geupeubloe gohlom puléh, hawa that geupuléh. Ilôn 1000 péng pih hana kubloe ubat untuk peuubat nyan. Doa awak nyoe. Nyan keujeuet uroe nyoe meunoe ju gohlom beurah. Putra nyang na bak lôn uroe nyoe, ata awak nyoe. Meunyoe kujak meuubat gohlom teuntée puléh. Nyan geukheun Teungku tadawi bisadaqah. Na peunyakét nyang han puléh, ngon tamuet ubat, taoperasi droe, tajak u rumoh sakét, dokto meuhai-meuhai, han puléh. Meunyoe kon inan ubat, na ceurita ureuëng puléh, tadawi bisadaqah. Kalau kamu ada penyakit yang tak kunjung sembuh, kadang-kadang belum mujarab obat yang engkau minum. Man peue ubat lam tajép, ci meuseudeukah. Cok péng, cok hareuta, cok putra nyang na bak geutanyoe, nyang na, nyang jeuet tajok, jok ho nyang geuridha lé Allah. Meudoa, "Ya Allah, neupeupuléh lôn ngon beureukat lôn meuseudeukah nyoe." Lagée tajép ubat cit. Ramé ureuëng nunggu, item puléh geuh. Ramé ureuëng item seuhat geuh. Ngon gara-gara geumeuseudeukah, keu beurangkat ho jeuet, keu masjid jeuet. Leubeh-leubeh tanyoe ka tadeungoe bunoe, ka lheueh peuleutakan batu peutama keu dayah. Nyan keu dayah lam sagoe tanyoe ci bantu syedara meutuah. Ha, jadi peusan lôn keupada panitia, neutulông. Ha, meunyo tameusyedara dua teumalam nyoe, tulông. Pike siat keu adoe-adoe tanyoe yatim piatu nyoe. Bèk yatim tok, piatu cok. Teukeudi meunyo na ureueng gasien nyang beutôi-beutôi gasien hana breueh geumeusiarè rumoh, nyan aneuk ureueng nyan cok. Karena doa mereka dapat menembus langit kapan saja. Hana geuhijab lé Allah. Idroeneuh mak nyang na neumalam nyoe, na keubah breueh siarè teupeu. Tacok bak 25 Syakban tu. Ék na breueh. Ha, meunyo na neupeuteubiet sira dah, até na beuet tu. Até na beuet, tapeugah acara ineuk masjid, meunyo na watèe lôn, lôn jak lôn-lôn. Ha, lôn jak lôn-lôn lom keulai. Ha, lôn jak meu'ah ngon awak nyoe, karena inan na rahmat Allah, inan na kampunan geubri lé Allah. Rumoh paleng göt adalah Nabi peugah, rumoh nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim, ureueng dalam rumoh geupeumulia aneuk yatim. Bahkan Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairihi, wa sa'i li armalatin." Dan orang-orang yang berusaha untuk memuliakan aneuk yatim, dah contoh, ma aneuk yatim, aduan aneuk yatim nyang hana lé yatim, keuluwarga aneuk yatim, masyarakat nyang na dalam gampông nyan aneuk yatim. Artinya desa nyang göt, desa nyang ramé aneuk yatim, nyang ureueng nyang na dalam gampông geupeumulia aneuk yatim. Peue Nabi neupeugah? "Kal mujahidin," ureueng droeneuh lagèe ureueng muprang fisabilillah. "Wa iza matu syahadu." Kalau kalian mati dalam keadaan mendidik mereka, bak tapeumulia-peumulia aneuk yatim, maté deh. Bak tamita péng keu aneuk yatim, bak tatanggong biaya udép awaknyan, musibah, gadôh nyawa. Geubri pahala syahid lé Allah. Rumoh paleng göt, rumoh nyang na aneuk yatim tatem peumulia. Nyang keujeuet droeneuh mak-mak nyang na aneuk yatim bèk deuet-deuet. Biasa mantong. Ha, rumoh droeneuh adak hana göt, adak hana göt beuntuk, tapi Allah Taala ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad, rumoh droeneuh adalah istana paling mahal nyang na dalam dunia nyoe. Meunan cit, su'ul buyut. Rumoh nyang paleng brok dalam dunia nyoe adalah rumoh nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim, Nabi neupeugah. Yasu'uhu, mereka mencaci maki, mereka berbuat jahat terhadap aneuk yatim. Tatiek-tiek boh, tadeuet-deuet, tacutiet-cutiet. Man geukheun lé mak aneuk yatim, kon meunan nunggu. Lôn cutiet, lôn deuet, lôn poh, kadang-kadang han item jak beuet. Oh, nyan jeuet. Seulama hana meudarah-darah. Ha, dan kadang-kadang pih hana peureulèe tapoh. Sabab awak nyoe sigleh-gleh that deh. Nyan meunyoe teukeudi aneuk yatim meudoa keu mai, mamai keunoe. Teukeudi bak taseupôt jih ka ikheun, "Ya Allah, Teungku, neubi beumeukilah keudéh jaroe ma nyan." Salah-salah sipatah ka meukilah dong. Imat doa, bèk ka meudoa na, beuh? Beuh? Ha, bèk ka meudoa kon-kon keu mak, meudoa beupanyang umu, beuseuhat, ngon apui, ngon jeuet geujaga geutanyoe. Nyang keujeuet alangkah bahagia droeneuh mak-mak lôn, kakak-kakak nyang na aneuk yatim di rumoh. Nyan rumoh droen ka teuntèe göt, rumoh droen ka teuntèe geupeumulia lé Rasulullah. Meunyoe mantong na Nabi lam donya nyoe, Nabi siat geujingok rumoh droen. Ha, karena droeneuh ureueng nyang mulia di sisi Allah, nyang mulia di sisi Rasulullah, karena dalam kawan droeneuh, dalam udép droeneuh, lam rumoh droeneuh na intan berlian dan permata. Siapa yang menghirau, siapa yang menjaga mereka, maka kalian akan menjadi orang kaya yang ada dalam dunia. Ureueng na intan berlian dan permata, ureueng kaya. Intan pura-pura na, intan biasa na, kaya teuh. Peulom nyoe intan nyang bernyawa, jeuet imeudoa lom. Man ka lheueh tayue meudoa hana geuteurimong gob, geubi watèe untuk meudoa. Bak aneuk yatim bèk yue meudoa kaya, yue meudoa bak amphon dosa. Bak aneuk yatim peugah, "Neuk, kameudoa keu lôn beuh, beumudah raseuki lôn, hana peue lôn bri keu kah." Beugeubri lé Allah Taala ata nyang haleue. Bèk yue meudoa-meudoa beulewat sabe. Ha, sabab na ureueng imeugaôi, "Ya Allah, Teungku, beulewat barang kali nyoe, ladem teulông." Ha, lom-lom aja kan yatim. Ha, kameudoa neuk beuh, bèk na sapeue-sapeue bak jalan beuh, bèk reumpok beuh. Gèt, "Ya Allah, Teungku, beuseulamat." Bi seulamat. Lhèe boh umpang lewat sabe. Man geuteurimong bak keujahatan, iya na itu. Nyang bahaya. Ha, bèk inan tayue meudoa. Ha, nyang keujeuet droeneuh mak-mak, sigoe treuk lôn ulang, beubahagia neuh. Ha, rumoh droeneuh ka teuntèe rumoh nyang mulia. Idroeneuh nyang gohlom, ha, yatim aneuk miet ka jeuet meudoa. Ha, beubagah meuninggai abui. Ngat rôh lam rumoh ureuëng mulia, ka meunan. Tapi hana payah, ha. Takadam linto teuh tajaga bu aneuk miet beujroh beugét, insya Allah juga bahagia tanyoe geubri lé Allah. Peusan lôn malam nyoe bak ureuëng droen. Nyoe ata ka tameuduek-duek siat. Ilôn pih ka trok lôn jak, walaupun dalam keuadaan meunoe-meunoe. Malam nyoe tanyoe ma taduek inoe, nyang peureulée lôn keuneuk peugah masalah yatim, ka lheueh tapeugah bacut. Óh lheueh nyan buet nyang tapakat bunoe, juga nyoe ka lheueh tapeubuet. Nyoe jeuem ka teungoh 12. Reuncana kupiôh. Ka jeuet tapiôh lom? Ha, soe tem tamah seudeukah beureutôh-reutôh. Na kupiôh. Na ureuëng tamah. Ha, ci peuduek keunoe. Nyan treuk nyang hana soe meurumpok lé that. Hana that tapeucaya. Nyang kana nyang pat 2.620.500. Soe péng? Mantong na 500 ibu tu. Jadi ni orang lain tu. Entah. Taneuh miet, ta. Taneuh miet. Ha, nyoe tapeugeunap bak 3 juta peureulée 400 treuk. Ha. Ci peuduek péng keunoe, aku tamah pidato nyan, hana kutreun. Ci peuduek ju. Na mam péng 400, ha? Cuba kalian, na ureuëng nyoe? Kamu hana ci peuduek nyoe, peuduek nyoe ngon teuma. Nyang teukeudi hana pih droe keuneuk baca doa ji peudeh. Buat ai tapeugah haba ngon ureuëng keudeh. Nah, empat. Peuduek beujai. Alhamdulillah. Ha, nyoe kai teungoh that yue. Nyoe kai teungoh that. Ka beureh. Memang awak binéh beusi nyang putèh geuredak. Laén na lom nyang bit geuredak buk-buk iju. Oh, ureuëng jeuniet. Alhamdulillah. Nyang pat, nyoe ka lagi ka lapoh sa. Buka. Jadi meunyoe na ureuëng lagée-lagée meunoe mak meudua lhée droe kan, bagah göt agama nyan. Ha, inan sagoe nyan na ureuëng phon ciem tadi. Nyan nyang dan nyan hana peue talumpoe. Ha, habéh kaui-kaui teuntang teungoh hana. Buka. Jadi malam nyoe, alhamdulillah. Ha, malam nyoe lé geutanyoe walaupun baru-baru, ha. Meunyoe Isra dan Mi'raj mungkin payah tapreh daerah 21 malam treuk. Leubeh kureueng. Cuman bak malam nyoe sesuai dengan amanah bak ulôn tuan, geuyue ceukeut masalah Isra dan menyambut Isra dan Mi'raj ataupun memperingati Isra Mi'raj. Meunyoe taneuk peugah ala kadar mantong bacut, nyoe teukeudi meunyoe andai kata treuk gohlom abéh bak lôn peugah, kadang-kadang ka lôn lakée meu'ah keu lôn piôh. Nyan neumaklum mak, lôn seumangat lôn malam nyoe kareuna lôn kalon ulôn droen seumangat. Nyang peubé buet ka bunoe ka lôn peugah. Nyoe ureuëng droen na ikeue lôn, tapi deuh lôn ngieng that. Pakon mata lôn hana beureh kareuna darah beutôi-beutôi dit, teutapi hana peue-peue. Ha, lagée nyang ka tameudoa-meudoa, beugeubri keuseumpatan keu geutanyoe lé Allah, beuabéh umu tanyoe, abéh masa tanyoe bak ata nyang biasa neuanggab gét lé Allah. Artinya, bék rôh tanyoe ureuëng böh-böh masa lagée nyang na dalam Al-Qur'an, "Wal asri innal insana lafi khusri." Nyang inti daripada Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj nyan ka tapatéh na. Tanyoe beriman. Karena berbicara Isra dan Mi'raj adalah berbicara tentang isi hati. Soe nyang patéh kejadian Isra dan Mi'raj? Orang yang sudah benar imannya. Isra Mi'raj wajéb yakin na, hana geuyue pareksa kiban kejadian dan kiban cerita. Geuyue akui Isra dan Mi'raj itu ada. Makanya bak ujong daripada ayat Isra dan Mi'raj, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi "Lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, barakna haulah linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Innahu huwas samiul basir. Sama' dan basar, dua boh sifeuet nyang wajéb taiktikeuet na bak Allah. Artinya, sama' mendengar, basar melihat. Apa yang Allah Ta'ala dengar, apa yang Allah Ta'ala lihat. Apa yang terucap melalui mulut Nabi Muhammad, apa yang dibicarakan Jibril beserta Nabi Muhammad, Allah mendengar lagi melihat. Apa yang dilihat oleh Rasulullah bak malam Isra dan Mi'raj, maka Allah melihat juga mendengar. Dan apa saja yang tempat geulewati, di mana saja tempat yang geulewati lé Rasulullah dari Mekah, neuék ngon burak, hana tapeugah, hana tapeugah abée-abée that, man sibeuté. Keu masalah Nabi na peugoe lé Jibril teungoh malam, neumé bak mon Zamzam, nyoe mungken jeuet tapeugah bak watée-watée laén, nyoe tapeugah singkat mantong nyang pokok jih. Serta inti daripada tujuan Isra dan Mi'raj. Apa urusan? Keupeue meucéh? Walaupun alasan na macam-macam, na alasan hikmah. Pakon Allah Ta'ala neupeu-Isra Nabi bak malam nyan, keupeue meusti malam nyan, dan pakon han malam-malam laén, pakon lagée nyoe, pakon lagée jih. Semua pertanyaan ada jawaban yang ringkas, padat, jelas, lengkap dengan dalilnya, insya Allah. Nabi neubeurangkat dari Meukah. Watée trok u Madinah, geuyue ngieng lé Jibril, "Muhammad, ci kalon u yup sigoe." Neukalon lé Rasulullah ada cahaya nyang terang benderang. Neutanyong lé Nabi, "Cahaya peue nyan?" "Nyan inan, wahai Muhammad, hana treb lheueh nyoe. Gata hana jiteurimong di Meukah, gata akan hijrah keunoe u Yasrib. Untuk uroe nyoe Muhammad, nyoe Yasrib nan nyoe. Keu depan Muhammad, watée gata ka na keunoe, kota Yasrib, Yasrib akan berubah nama menjadi Madinah." Man nyang peungeuh nyan putra Jibril? Nyan nyang peungeuh nyan adalah kuburan droeneuh. Nyang peungeuh nyan adalah teumpat duek droeneuh. Droeneuh singoh nyan inan bak peungeuh nyan neuduek, dan kuburan droeneuh singoh watée ka trok bak watée geujanji lé Allah, nyan inan teumpat droeneuh. Gét. Tingkat tapeugah. Lé neukalon Bukét Tursina, meurumpok ngon Bukét Tursina, treun, seumayang dua rakaat, neupeurunoe lé Jibril. Nyan seumayang hi, watée nyan kiban hi seumayang. Na nyang peugah seumayang lagée seumayang nyoe, artinya na sujud, na rukuk, na nyang peugah doa. Karena salat pada lughat adalah doa bil khair. Nabi neumeudoa intan nyan. Neuyue lé Jibril, neupeurunoe lé Jibril. Beudôh Nabi jak u Palestina, bak Masjidil Aqsa. Neuseumayang lé Nabi dua rakaat, watée neukalon lé Rasulullah, bermacam-macam wajah yang sangat ceria berseri-seri. Artinya, bak malam nyan, nyang beurangkat ho, peue nabi, peue arwah. Pendapat nyang kuat dalam Al-Quran geukheun abdi. Watée geukheun abdi, jasad beserta nyawa. Sabab na nyang peugah nyang jak malam nyan roh. Nabi lagée biasa, kon. Dalam Al-Quran Allah Taala geupeugah, "Subhanalladzi asra bi abdih." Watée geukheun abdun, manusia nyang na nyawa, berarti nyang beurangkat anggota tuboh Nabi. Nabi geubeurangkat dalam keadaan sadar, bukan di alam mimpi. Ka lumpoe. Karena Nabi neuthèe mandum. Nabi neungieng mandum. Leubeh-leubeh Nabi si hana neumeulumpoe. Lam yahtalim khatutaha mutlaqan abada. Tabi na takheun ata nyan. Nabi hana neumeulumpoe. Nyang na bak Nabi adalah ru'yah, artinya pandangan mata hati yang nyata. Watée Nabi lheueh neusaleuem, neukalon lé Rasulullah, ubena Nabi awwalau wa akhirau na bak malam nyan. Nabi nyang dong imum, Nabi nyang meudoa, para rasul-rasul dan nabi laén malam nyan meusapat inan. Beudôh Nabi beurangkat lom. Watée Nabi neubeurangkat, neugiloe ateueh batée, neudong ateueh batée, neuék ateueh burak. Dua neuk aneuk batée nyang neugilhée lé Rasulullah, tapak gaki uneuen ngon tapak gaki wie, aneuk batée nyan iseutôt Rasulullah. Geuseutôb lé Jibril. Nyang ka jeuet, meunyo teutangieng bak poto sampoe ngon uroe nyoe, lé ureuëng nyang trok u teumpat, geukalon sampoe ngon singoh. Sebagai bukti nyata, mukjizat itu nyata, kemuliaan Nabi Muhammad nyata, dua neuk aneuk batée ikot meulayang, ingin terbang mengikuti Rasulillah. Neupeugah lé Jibril, "Batée, qif, ya Hajar, qif fi makanika." Hai batée, dong, droe keuh kon jak malam nyoe. Bék ka seutôt kamoe. Nyoe kamoe kon biak meu'en. Weueh batée. Sehingga bak weueh nyan, hai treun bak thon. Meugantung aneuk batée. Jeuet tajak-jak i miyueb. Iseutôt Nabi nyang geukheun batée meugantung di Masjid Palestina. Nyan kon ata dongeng, tetapi itu adalah nyata. Walaupun uroe nyoe ka icok taloe dipeugét beuntuk ikat. Nyan keuh seuni nyang keubeue buet keuh. Batée nyan diék, inan idong sampoe Nabi treun, batée mantong bak thon sampoe deungon uroe nyoe. Dan batée nyan menjadi saksi nyang bahwa Rasulullah pernah berjalan tengah malam, mi'raj, berangkat dari tempat yang rendah menuju kepada tempat yang tinggi, melewati tembus semua pintu langit yang tujuh, bahkan melewati raf-raf sampai Rasulullah berada pada tempat yang dinamakan Makam Lil Hawadis. Karena ureuëng tanyong, mai Nabi nyan trok keudeh nyan u langét, agoe geuék, "Ku Allah Taala i langét sagai-sagai kon." Meunyo Allah Taala i langét, sagohlom na langét, ma Allah Taala pat geuh. Allah Taala kadang malam nyan geupreh Nabi i langét kon. Hana, Allah Taala hana teumpat. Qiyamuhu binafsih, Allah Taala tanpa teumpat. Man meureumpok ngon Nabi, Nabi geulewati langét ketujoh, meureumpok ngon Nabi Adam, meureumpok deungon Nabi Musa, meureumpok ngon Nabi Isa, meureumpok ngon Nabi Idris, meureumpok ngon Nabi Harun, meureumpok ngon Nabi Yusuf, meureumpok deungon Nabi Ibrahim. Abéh meureumpok-meureumpok ngon rasul nyan, bak langét ketujoh meureumpok ngon Nabi Ibrahim, Nabi geuék lom. Neupeugah lé Jibril, "Muhammad, ék noe lôn intat gata. U ateueh nyan lôn hana keukuatan." I ateueh langét na lapisan, geuboh nan deungon raf-raf. Raf-rafin nyan, raf-rafin katihan. Permata yang biru, yang luasnya seperti lintang langit. Lapisannya juga tujuh. Nabi neubeurangkat. Sidroe Nabi neuék deungon kudrah iradah Allah. Lewat nyan Nabi geudong, pat geudong Nabi? Bak makam Lil Hawadis. Kon ateueh langét Nabi geudong. Bék Nabi geudong bak pucôk langét ataupun bak pucôk raf-raf. Kon, pat geudong Nabi? Bak makam Lil Hawadis. Peue makam Lil Hawadis? Teumpat khusus nyang neupeuna lé Allah, nyang geuboh nan dalam istilah bahasa Arab, makam lil hawadis, artinya teumpat bagi makhluk. Makam nyan teumpat. Teumpat dong ataupun teumpat duek. Hawadis, makhluk. Nyang keujeuet Nabi kon Tuhan. Nabi kon Tuhan. Nabi makhluk. Lam Quran geupeuham beutôi? Ha. Ini lagée meutuléh lam Quran nyoe ilée. Ha, lagée meutuléh lam Quran, inan peudoman, inan geuyue peudoman. Na ureuëng nyang bisa melihat, nyang tembus dalam pandangan, yang itu di luar daripada pembicaraan Al-Quran, bukan tak dipercaya. Kalau kamu tak kuasa untuk menterjemahkan, memahaminya, lebih baik diam, pertahankan dirimu pada kebenaran. Karena Nabi juga geupeurintah, "Wa'manu tsumastaqim," duek nyang ka tatu'oh, nyan bék lé tabalek. "Wastaqim," duek nyang ka tatukri, maka teruslah lakukan. Insya Allah akan trok geutanyoe bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Makam lil hawadis makna lhée. Nyoe malam nyoe malam Jumat, jatah nyoe malam beuet umum. Makam lil hawadis na lhée. Saboh ata jatah Nabi Muhammad, saboh jatah Nabi Musa, saboh treuk jatah ureuëng beriman dalam syurga. Jatah Nabi Muhammad bak malam Isra dan Mi'raj di ateueh raf-raf. Melewati raf-raf, trok Nabi bak makam Nila Wadih. Nabi geudong inan. Adakah teumpat nyang Nabi dong nyan lagée beuntuk langét? Hana geupeugah. Tapi Nabi geudong bak makam Nil Hawadih. Sama lagée makam Nil Hawadih bagi Nabi Musa. Bak Bukét Tursina na saboh teumpat nyang geuboh nan makam Nil Hawadih. Isinan teumpat beurmunajat Nabi Musa jameun. Nabi Musa inan geuyue duek lé Jibril, kareuna teumpat nyan geuseudia lé Allah. Bak teumpat nyan geuduek geubuka hijab lé Allah, sehingga Nabi Musa deuh geudeungoe peue nyang geupeugah lé Allah. Lé Nabi Musa, óh watée beucakap deungon Allah, deuh neupeugah, deuh neudeungoe lagée nyang neumarit-marit Nabi Musa deungon Allah. Kiban marit? Marit nyang hana huruf, hana suara, nyang geuboh nan deungon ilham. Man kalam kah? Teugeukheun kalam pakai lidah, pakai nafah, pakai alat bicara. Nyan bak geutanyoe makhluk, bak Allah Taala hana. I Nabi Musa inan geuduek, deuh geudeungoe lagée neupeugah lé Allah. Jibril neuduek i sampéng Nabi Musa, meusikrek hana deuh geudeungoe nyang neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa. Pakon? Kareuna keu Jibril hana geupeuna lé Allah makam Nil Hawadis. Teumpat nyan khusus keu Nabi Musa. Singoh uroe kiamat lam syeuruga. Tanyoe ahli sunnah wal jamaah wajéb taiktikeuet akan takalon zat Allah Taala nyang mulia. Lagée Nabi neukalon bak malam Isra dan Mi'raj. Watée Nabi neutreun bak teumpat nyan, geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasul, ara'aita Rabbi? Adakah engkau melihat Tuhan?" Neujaweueb lé Nabi, "Na'am." Na, na lôn kalon Allah. "Kaifa ra'aita? Bagaimana engkau melihat Tuhan?" Neujaweueb lé Nabi, "Ra'aitu Rabbi bi'aini ra'si." Aku melihat Allah dengan mata kepalaku. "Kaifa huwa?"